Apata Sakam. Dans notre différence, nous sommes complémentaires. Association Apata Sakam. Hat sich gerade vorgestellt, Herrn Jörn Hendrik von der Senatskanzlei. Mir Promotrice de la marque LK, qui soutient depuis plusieurs années les actions en faveur des personnes autistes à travers le monde. Association allant de la sensibilisation à la formation, en passant par l'accompagnement, est essentiel pour améliorer la qualité de vie de ces communautés. Association Arbeit machen, aber dass sie auch über die Grenze hinaus sozusagen diese Arbeit, dieses Engagement drüber bringen. Und du hast schon erwähnt, mal ein Projekt im Bereich Bildung, Freiheit zur Bildung, dann haben wir auch Projekte im Bereich Gesundheit, dann haben wir auch Projekte oder Bewerber im Bereich Wohlstand. Aber zum Schluss müssen wir uns entscheiden, denn es kann nur eine Gewinnerin oder Gewinner geben. Ja, und das haben wir gemacht. Und es ist mir stellvertretend für die Jury eine besondere Freude, heute Leonid Hayo und die Organisation Apata Sakam wieder den Diaspora-Preis 2024 für die Partnership auszuzeichnen. Apata Sakam, association pour le bien-être des personnes atteintes du trouble autistique et du syndrome d'Asperger au Cameroun, en Afrique et dans le monde. Dans notre différence, nous sommes complémentaires. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants, menons la main. L'association Apata Sakam, fondée par Léonie Caillot, mère de 2 filles, dont l'une est autiste, Asperger. Promotrice de la marque LK, qui soutient depuis plusieurs années les actions en faveur des personnes autistes à travers le monde. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants, menons la main. Notre approche holistique, allant de la sensibilisation à la formation, en passant par l'accompagnement, est essentiel pour améliorer la qualité de vie de ces communautés. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants, menons la main. Les missions de notre association sont multiples. Elles comprennent la compréhension de l'autisme, la mobilisation des familles et des chercheurs pour identifier ces causes, la formation des parents et des professionnels pour améliorer la santé des enfants autistes, la sensibilisation de la société à l'autisme, ainsi garantir aux enfants autistes l'accès à l'éducation
et à leurs droits dans la société. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants main dans la main. Soutenons nos vivants main dans la main. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants main dans la main. L'association s'engage aussi à former ses membres sur les possibilités d'auto-formation disponibles. Apata Sakam, with its motto, "Our differences makes us complementary," is an association for the well-being of people with autistic disorder and Asperger's syndrome in Cameroon, Africa, and the world at large. It was founded by Mrs. Kayo Leonie, a mother of 2 daughters, with one suffering from autistic Asperger, and she's also promoter of the LK brand, which has played an important role in the support of autistic people in the globe. Apata Sakam's goal is to support the well-being of people suffering from autistic disorder and Asperger's syndrome in Cameroon, Africa, and the world at large. Merci à toute l'équipe de Apata Sakam. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants main dans la main. Soutenons nos vivants main dans la main. Association Apata Sakam, soutenons nos vivants main dans la main. Heute, ich möchte Französisch sprechen, weil meine Organisation ist ein international. Ich spreche Deutsch, Französisch und Englisch. Und ich habe meine erste Tochter, sie heißt Nefertiti, sie studiert Jura in Berlin, Freie University. Und meine zweite Tochter, Nefertari, sie ist Autist Asperger. Und Christian ist unsere, ja, oui, c'est notre directeur artistique. Ma fille va interpréter et moi je veux parler en français. Je me sens à l'aise en français. Je suis très émue aujourd'hui et en même temps je suis très contente. Je remercie toute l'équipe de Africa Network. Je remercie infiniment toutes les personnalités ici assises. Je remercie aujourd'hui aussi particulièrement ma grande sœur, Virginie. Je suis très émue, très, parce que ça fait 5 ans qu'elle me dit, écoute Léonie, tu es très intelligente, viens présenter tes projets. Et je lui disais tout le temps, je ne suis pas encore prête. Ich bin sehr glücklich hier zu sein, ich bin sehr berührt hier zu sein, hier vor euch zu stehen. Ich möchte meine Danksagung aussprechen. Ich bedanke mich bei Afrika Netzwerk Bremen, ich bedanke mich bei weiteren Persönlichkeiten hier, ich bedanke mich bei den Mitgliedern von Apata Sakam und ich bedanke mich für für jegliche Unterstützung. Ich bin unglaublich meiner großen Schwester dankbar, Virginie Kamsche, für die Unterstützung. Depuis 5 ans, elle me demande de présenter mes projets. Et je lui disais toujours, non, tu es ma sœur. Si je présente un projet et que je gagne, ils vont croire que tu fais des combines. Donc je préfère que tout soit clair et que je le mérite. Et aujourd'hui, je constate que je le mérite. Merci infiniment. Meine Schwester Virginie Kamsche sagt mir seit 5 Jahren, dass ich mich präsentieren soll, dass ich mich bewerben soll, aber ich habe immer zurückgehalten, weil ich nicht den Vorwurf haben wollte, dass Virginie als meine Schwester mir dadurch einen Vorteil verschaffen werden würde. Aber jetzt stehe ich hier und merke so, das stimmt nicht, ich habe das verdient. Das sind Dinge, an die ich lange gearbeitet habe und ich bin unglaublich glücklich, dass ich das jetzt alles
alles auszeichnet. Je suis très émue aujourd'hui et j'en pleure en même temps. Je suis très contente parce que ma fille est extrêmement intelligente, mais partout où elle part, elle est rejetée, même ici en Allemagne. Et depuis 2 ans, elle ne part pas à l'école. Et je me bats avec Virginie pour qu'on lui trouve une structure afin qu'elle puisse être bien encadrée et être indépendante. Ce n'est pas chose facile. Et en même temps que je m'occupe d'elle, je m'occupe de tous ces enfants qui sont au Cameroun, abandonnés, marginalisés, méprisés, humiliés, chassés et tués même. Et en même temps, je m'occupe d'eux. Et c'est Dieu qui me donne cette force. Ich habe Tränen, ich bin unglaublich, aber gleichzeitig auch glücklich, die Motivation kommt von meiner Tochter heraus, die Autismus hat und seit 2 Jahren nicht zur Schule geht. Sie wird immer vertrieben, sie wird diskriminiert, sie wird ausgeschlossen. Es gibt keine Strukturen, die sie unterstützen und das auch hier in Deutschland. Und deshalb habe ich aus dieser Motivation heraus die Initiative ergriffen, ein Autismuszentrum in Kamerun zu gründen und diese Initiative weltweit zu verbreiten, sodass Strukturen in Deutschland ausgeprägt werden und auch weltweit. Malgré toutes ces difficultés, je me suis battue avec des médecins, des spécialistes qui sont au Cameroun et l'État camerounais pour valoriser ces enfants. Trotz der Schwierigkeiten, trotz der Herausforderungen habe ich gekämpft und mich mit Spezialisten auseinandergesetzt, mit Ärzten in Kamerun, mit Sozialpädagogen in Kamerun, um diese Kinder, die von Autismus, unter Autismus leiden, die von Autismus betroffen sind, zu unterstützen. Je ne vais pas m'arrêter aujourd'hui, je vais continuer. Ma vision, c'est d'ouvrir des centres à Patasakam dans tous les villages du Cameroun, d'Afrique et même ici en Allemagne. Ici en Allemagne, la preuve en est, je continue à me battre avec ma fille et je voudrais remercier, dire un grand merci à quelqu'un qui n'est pas là aujourd'hui. Il est au Cameroun, le premier fils de Virginie, Larry Kamchete. Il a soutenu Nefertari, il prend Nefertari comme sa petite soeur, son chouchou, il protège énormément Nefertari. Larry, là où tu es, je te remercie infiniment. Ich komme zur Verstärkung. Die Danksagung geht auch weiter an den Sohn von Virginie, der gerade in Kamerun ist. Der hat mich auch sehr unterstützt in diese ganzen Verfahren, was ich dann jetzt gemacht habe. Und diese Dank und sie will das Autismuszentrum mehr in Kamerun verbreiten und auch in Deutschland, weil sie kämpfen noch mit ihrer Tochter hier in Deutschland. Das ist ja nicht nur ein Projekt, was in einem Ort bleiben soll, sondern jede Dörfer in Kamerun soll das sehen. Und nicht nur in Kamerun, sondern in ganz Afrika. Und wenn das geht, wie man sieht, in Deutschland habe ich immer noch Schwierigkeiten, meine Tochter in eine Struktur einzubringen. Deswegen soll weitergehen, dass auch die ganze europäische Länder, beziehungsweise Deutschland, soll auch so auch erleben. Ich widme meinen Preis an diese Kinder, die von Autismus leiden, überall in der Welt.
L'association s'engage aussi à former ses membres sur les possibilités d'auto-formation disponibles. Für die Transparenz, weil es ist mir auch wirklich wichtig, dass der Preis nochmal wirklich transparent und wirklich vergeben wird. Ich glaube nicht, dass die Jury wusste, dass ich eine Verbindung mit dieser Sakam habe. Genau, das kann ich stellvertretend für die Jury bestätigen. Wir wussten das alle nicht. Also das ist außerlandschaftliche Beziehungen. Es war wirklich rein eine faktengetriebene Entscheidung. So, danke sehr. Association Apata Sakam, soutenons, nous vivons main dans la main. C'est bien parlé, non? Merci. Arrête la Merci beaucoup. Apata Sakam. Dans notre différence, nous sommes complémentaires.